Hi! Kamusta kamutanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Laodicea por Vetiver. Iyan ni siya ni Issey Miyake. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Kag o de toilet ni siya bot ang balon layo pa lang masimutan ka na. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko nga herbal nga hilamon. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iyang mga nota? Simple lang. Isa lang kalinya sa mga nota. Kag mga nota ay Haitian vetiver, ginger, clary sage, kag watery notes. Ang Haitian vetiver, amo na siya ang kuskus nga hilamon nga masimutan mo dayon sa sini nga pahamot. Tapos ginger, luy aga pakalam sa imo nga ilong. Tapos clary sage, mahumok kag matamis nga herbal nga nota. Tapos watery notes, amo nang kahatag siya sim pagkapresko na. Kabay pa nga namian ka mo sa nga pahamot. Kag kung may ibang pa kamong mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section sa duso naman. Bye-bye!